Hymnis, face d'ombre, je viens à toi. La nuit m'emporte. Poussière évanouie au plus blanc d'un linceul, par le vierge oublié que j'honore seul, d'une fleur morte hélas, moins que ta grâce morte. Je viens à toi qui dors au fond des siècles lourds, et dont le pur tombeau fait les lèvres fidèles. Je n'ai pas entendu les mots qui naissaient d'elle, ni goûté la douceur des tristes amours. Mais je pleure ton corps et son charme équivoque, et les baisers trop lents qui l'auraient effleuré. Chair de jadis, désir dont je me suis leurré, parce qu'un même appel de buxin nous évoque, vers les mêmes cyprès noirs et silencieux. Vain appel, vain ombre et menteuse fanfare, jamais je ne clairai de mes lèvres avares tes yeux désenchantés qui connurent les dieux. Sommeil loin de moi près de la mer antique, sous un ciel insulté par de confuses voix, où la vague qui chante encore comme autrefois entrechoque les mâts du port aromatique. Toujours l'âpre soleil et la foule et l'embrun, loin de moi, troubleront ta poussière ignorée, et l'inutile fleur que je t'ai consacrée ne réjouira pas ta cendre d'un parfum. Viens respirer l'odeur des vignes et des fruits. Ce soir te sera doux comme tes longues nuits. Hymnis, enfant qui dort depuis 2000 années, et par le souffle lent des cendres où je fuis, les roses du tombeau ne seront point fanées. Je te dédie, enfant, la mourante forêt. Elle se part encore malgré son mal secret. Tu ne reconnaîtras sa noble agonie. Vierge dont le front pâle et fiévreux se paraît, d'or royal attristé par la blême en colis. L'automne funéraire embaume les alliés. Hymnis, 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 tes cheveux déliés, libres du bandeau strict où tu les emprisonnes, ont frôlé des centales et des girofliers, et se sont enivrés de cruels automnes. Les plus calmes parfums, ce soir, te charmeront, pour que ton corps sacré retourne sans affront, dans la forêt qui meurt aux ténèbres divines. Je veux entrelacer alentour de ton front, le tirse noir du lierre aux suprêmes glycines.